Sebab nyoe, itu seluruh Aceh. Meureudu, Pangwa, Teugadé, Meuteraja, Paru, Musa, Leubutung, Paminyeu, Beuriwon, Lam Saka, Lam Noe, Lam Bateuk, Lam Teuba, Lam Nyong, Lam Pisang, Lam Prip, Lam Nga, itu jajahan daripada Cik Nasrul. Spesial lah gambar ya. Bu? Spesial lah gambar ni. Ya, kelong mereka pernah roh ke. Ya, kan ada kaduri hidup. Ayo, memang kan, kan, kan. Betul, spesial berarti ciri kata, ciri kata. Lam Noe, Lam Bateuk, Lam Teuba, Lam Nyong, Lam Pisang, Lam Prip, Lam Nga, Lam. Lam gambar. Iya. Emang di, tapi aneuk droe nyoe kon aneuk ui, apa deh? Pakai mana ni kayak hireuen tu? Hoi. Bunga itu. Ya, makan. Kami beritahukan kepada Anda penumpang bus Truk Melati 2267, kepada Anda penumpang kami persilakan naik ke dalam bus karena bus segera menuju Kotamadya Banda Aceh. Oh, nyang kena bawa? Oh, nyak ka, nyang berita aja pun. Mesti hôi moto bak terminal, harus lakon terminal lagi. Diberitahukan kepada Anda penumpang bus Truk Melati 2267, kepada Anda penumpang kami persilakan naik ke dalam bus karena bus segera menuju Kotamadya Banda Aceh. Nyang hôi ureueng bak terminal. Bak sandiwara lain lam lagi. Berita panggilan kami beritahukan kepada saudara Anwar, moga dapat hadir sebentar karena ada temannya menunggu di pintu gerbang. Jih ureueng bak sandiwara. Nyang peue buet? Peue buet? Nyan lanjut jurong ni. Nyang yue cah HP dia. Nyang kau pembantu lom kah? Suami tercinta. Paling nyan lah kau ke? Ha. Kenapa kada? Inong, nyi nak peugah hana gak, 10 ke? Ya, jawab nanti. Kalau lain hana peugah je. Tiba hana gak ke jauh janggut, ke janggut kami landung, beri. Mana ke? Ya, itu, maaf, itu hanya bercanda. Itu suami daripada Ratna, juga menantu daripada Cik Nasrul. Itu cerita. Kenapa Anda main drama satu keluarga? Itu memang sudah suratan takdir di Cik. Kami minta kepada keluarga.